Eh, dingin. Mang, Di. Ayo baliak sawah ni, Di. Sawah. Sawah kek banih, Di. Ayang dapek karajo, dapek pitih. Karajo amak den, den tolong eh. Ayang lah, den ado karajo den. Iyo, mojek ang, Di. Dapek pitih mojek den. Mangang. Ado banyak itu urang di pasa, ndak dapek adang. Ndak tangkok den agak surang. Urang lai banyak pasa, tapi langang yang. Ndak ado sewa untuak den. Carilah karajo lain. Si Adi dia ado karajo tukang toko sapatu nah. Masuak karajo di urang ni, yang. Tiok na gajinyo. Samo Adi ngojek. Gaji 500.000 nah. Cari karajo, urang nak main bagi awak karajo dah. Yo, awak pamaleh. Yang pamaleh tu dari dulu ang tu sakuang maleh dai. Sekolah maleh ang tu. Ayo bolos ang ka sawah. Alah jalan je ni, ang. Alah jalan bala kah? Ang ndak ado niaik karajo. Nah, carilah den karajo, cek. Ayo do karajo tukang yang lain ang. Tukang dah. Juo matik. Juo sa matik. Juo matik. Meh buat den karajo dah. Ayo meh nah. Bara gaji ang? Ai, pe saminggu 300 nah. Makan situ. Makan situ. Gaji 300. Bara hari saminggu? Jadi saminggu bara hari, Cang? 7 hari. Nah, itu. Cak carinyo. Cubo lah tanyo inyo lu. Cak lah tanyo inyo. Kalau meh nyo buat den karajo ah. Nang nyo mariah, iyo, kadang-kadang pamaleh. Ah, mambana lah inyo. Dapek bluetooth ka inyo deh. Yo nak. Sering karajo, cek, yo, buliah ni masuak karajo situ ke. Angkek-angkek simin sakarang, ba deh. Inyo lah kayo lah kini yang karajo tukang. Bisa lah sambia yang situ cari paku-paku usang di situ. Kayak sekilo ada. Iyo lah. Jangan cuma karajo yang sudah ada nanda. Kok niru den ka sawah nyo. Piang namuah tangan ang kanai duluak kecek ang dah. Sawah ndak anak badan dangkunyo. Ado lah. Sawah. Ni jalan cari ketek isuak. Cari isuak. Tak karajo ka nyo isuak. Kalau namuah nyo buat den deh. Kok indak? Namuah nyo buat pasu den mojek leh. Mojek tu leh. Cari ojek yang lah jauah jarak lai, Bukik Tinggi ya. Di Solok Bukik Tinggi, Pak, ya. Nah, aduh, suah itu, kurang suah itu dah. Main HP tu urang, main telepon tu urang. Eh, namonyo apo tu, iyo, urang travel kini urang aja. Siap jalan dan danyo salah katik siap lah, main buat sampai tukang, eh. Sampai tukang nyo lai. Nah, cubo lah tanyo siak inyo tu. Kang kacau jadi nah, kang duduak samin, samin. Nah, ameh dah nah. Jadi dapek ah sambia-sambia karajo situ. Kok ado urang mojek situ, urang sambia antan lu, ya, antin tukang lu. Iyo nak. Duo kali teh masuak. Duo kali teh masuak ah. Iyo, cak ai dia nah. Ndai ko nak pitih taruih siak deh. Ngopi ang ah, ngopi ang ah. Inilah. Ngopi den tadi sore ang ah. Paik kopi ang dak? Ndak, ndak dah. Sadang-sadang elok. Dingin kopi ang ah, lamak lah. Namo cuaco dingin kini. Ah, panganal yang. Lah, karajo ang lai. Iyo nak ado siak lai. Cari siang katik lai nyo. Cari siak lu. Nyo kok lemeh lah, nolong lah cari karajo. Kok indak? Ni kok indak ni nan dietong beko dah. Tu nyarah sakali indak cari karajo lai dah. Cari karajo lain. Kan ni danyo si Adit dia aja dah. Adit aja. Toko sepatu. Sepatu ni. Malalap sepatu namo ah. Lemeh buat den karajo dia. Cubo tanyo ibu, can tanyo dulu yang pertamo nyo. Dulu yang keduo. Bara tokonyo? Tokonyo lai tigo. Ciek toko tahu, ciek toko tahu. Toko tahu. Arah kan ado toko tahu dang. Jadi toko tahu ado lah kan? Ado pabrik tahu. Pabrik tahu, nah, iyo pabrik tahu ado lah. Berarti duo toko yo nah. Toko sepatu sajo lah dang. Toko sepatu. Kalau namo siap den cari. Ado nomor HP dang dak? Ah, ado. HP den udah. HP den tinggal rumah. Ko salah, nak bisuak salah. Bisuak salah. Ko malam nak kalua, den bisuak karajo lah.